guys, good morning. Rokom rokom. Édé asi mutkol gura. Okkai Misiné joi josa panam pidung émdang, ngolu gasum problem ebar. Are gami gela. Prothompé tini dora ko misin mutgen lékhangai, odokké barikang asi lokké guteikhini lékhakubona, jikhini dungabon aru. Odok karone, odok okkaila machine dém bitagai, odok akola do bitokuma, gasum gasum poisa magongkang. Odok karone boring putito, boring puti gena. Odok amiké bostu dém ai, ami kapé issara na démpé iyé paru, ngoluk méngkam démpé tu ibipama. Oka boring puti gela. Ako dugor koné tani aru egor koné ngolukké na mutdung, odok mutgela. Okkai kabona. Na ako bulukésin mane problem kang, mane beleg machine ko mane besi mutbek pamabona. Besi mutbek manam légang. Okkai joi josa panam pidubona arek dokkaram. Ora ako jobek da, odok ako ngolukké jobek da. Ngo mulai sé mulai kiman, tothapiu gírak jatikon kangkap gírak jatikon tulasam bomsulana gírak bona. Hubida amulé mane mutdan gin gíkupa bongom na. Odokké arek dém silo kapé kapé irusin ngosin. Kikun kimuna amur ayakké sé kono odokkésin exam solil dungai. Odokké tani oram gumol dungai. Odokké su kapé kapé aregal irusin ngosin ajok kapopo nolum sin dekhuai pamna méngkana. Katel dulang video dém end dopé. Thauri talangé odokké dé ekdom eujia eujia nakap kangkana dubon. Idésin. Idé motauri arang dé, odokké idé bayer dé bona. Idé bayer so lomna am gatsu ponam pidak barikang imulo. Kapé kangkana dubo. Kangkito kaba aru. Idém paré kérésé eujia na kangkan tomo. Mane luru mane gílen mul gílíngé kumang émpé mosil dulak. Mosil mane aru akéré mosil dulak bona kangkan dagare. Kam kamang émna mane kut video ngém bonai dak émna mane kut idém pidak ngolu rokom rokompé. Attar émsin nigel gérubongo. Attar nige pagela. Okkai lomna gípong kapomna gérubona. Amdang émsin ngok jajuali ejoni koné goksulung amdang lepona émna rok ngokkomsin lebuku pomna. Ngokkomsin aru ajok kotia paril lata lemangai aru ebigang kop le. Pisot yang ambo lebona idé Phagun last do lebona. Apíngé idum modum sumul mane kostora monu bom mabona. Odokké ngolu édémpé idum sura. Sok sok édémpé idum suran komen la. Ulu, bor tukula ngakdung. Ulu, ulu. Ulu, golu. Bulu amkum pura nosto morak dé. Ekdom sadup sarum na. Ulu, ulu. Kapar gol dubo. Ngolu garuk do pungkan pungkan nan dubo. Arík ísíngém to turo takam dopai, moga igel dopai na arík ísíng inam dompé iron. Jimane ji hok. Arík ísíngém ilurang ngo, aipakpé. Aríkém igel mane amém, némpé jarsang aurak da ipasin mépora. Sok sok mane arík lo gíluman leluman. Mane ebar ko léké gíkulang. Ekdom mane idémpé ledak do besi okkai ma ok idémpé jarsang aurak do kam méporakbon. Kangkutaka gasum gasum jarkabo. Idémpé jarsaro mane ipasin mépora. Orok mépogot da sine mane beleg da. Bol tukular. Homoi besi mara. Sotang ki hubong baro. 5ta bojat darapgen atarkém nupoto. Nuge pagen lomna puye pomna blanket anyi kosin mane. Gasum deni kang aboi leterang kamnam pindu nam légang nupak lékto malabo. Silo puye pobong baro. Okai rukji rukji ore pumap dungai ro jolen lukdana gérubona. Lomna darapgen kam ko momol mane ajok sabarira. Orok kire bona sanu bon kire bubu pai bona. Kangkito kare. Duk kangkana ro. Oi. Ele bor tokular. Ngolu bor tokulam na gol. Uri uri jai. Uri uri gol lage aro. Kangkubo. Ngoluk am kéré idémpé obostang kamapé ipanam pikang. Karon homoi rémpé asi rémsin lugla tomang idé amo sé betkekang. Tani dura gaya rémpin tani kapipam. Mamula amsa yorungai kangkutoka. Ala. Aji kongkole nam kéré ayong kang. Asi porina kéré. Édé. Betki émna dungkang kapé amdam me oboyépén. Asirok duglok kikabon aro. Édé bulu dé kangkan kana dé. Édé bulu dé kusa banding doji. Édé. Édé bulu dé kangkan kangkan aro. Asi ajo porikang édé bulu. Kapiyé bonai, amiké bostu ramtu rod gelasin lalamang. এইটোৰ কাৰণে হ'ল আৰু। Édé duk agotiya lennam dé kapaina dubon. Édé pisotiya aro betke betsek berrengna. Édémpikabon aro. Kapípé bomai. Amik bostu ram rod lasin lalamang. Okai lamang. Édé agotiya lennam dé. Puma rok lennam abong édé bo. Édémpin dubonang ngoluk arík dé, guys. Soko soko ngokkémpé tula bomgéna arík gíparan comment nang dé logor kírínga. Kamoy bonai milbo tani doragom kamangéna pola kolog iponam pira. Mane ilanam kamkém ipo lage baru milbo ngoram sin akala toyala dupo lagimang émna orang ngok asin sé ila gílanam dé mobompo lagi dagai. Bye bye, kapé katon like, comment, share and subscribe bina oroké ngok channel dém appíng aya bilang guys. Bye bye. Ako next eta video log payeku appíng.